Un nago pobre. Ay, papaya de Celaya. Gordo, hombre, sonríe. Oiga, Ya uno aún sonreímos. cero alcohol. Seguimos vivos. Cero alcohol. Seguimos vivos. Ramón fue comido por una. Me cortaste la inspiración, estúpido. Bueno, venimos llegando, estamos sobrios, seguimos vivos. Sí, traemos todas nuestras pertenencias aún. Damos todas nuestras pertenencias. Y nada más estamos asoleándonos como pinches lagartijas aquí en el centro. Quiero un sombrero de Indiana Jones. Siento que me vería mamalón. Mira, este chivo ya se la van a secuestrar. Sí, señorita, pásele por allá. Le... Güey, ese es trata de blanca. Gracias, común. ¿Y de mayoreo? ¿Es igual? Ahorita vamos a ir al mirador de cristal. ¿Cómo ven mi sombrero del Undertaker? Ya llegamos al panteón de Zacatlán de las Manzanas. Mis compitas ya van medio pedos porque se estuvieron echando sus pruebitas de cremas de mezcal y whisky con café y no sé qué tanta madre. Y ahorita vamos al mirador. Pero el de cristal, Pues me dijo que este era el de cristal. ¿Tiene piso de cristal? Pues hay que ver. Ah, mira, ahí se ve una cascada. No creo. Ha de haber otras. dame tu teléfono. Pinche gordo. Aquí podemos ver una vieja histérica en su hábitat. ¡Hasta allá! Qué loco.
El puente de cristal, ya no pudimos pasar y era lo que veníamos. El sueño de nuestra amiga que está a morir se ha visto frustrado porque está cerrado el puente de cristal. Ni modo. La voluntad es lo que cuenta, nosotros lo intentamos. ¿Cuál? Ah, sí, esa es de buena película. No tanto, ¿eh? No, como están hasta abajo, hace frío un poquito más en la parte alta. ¿Qué onda, amigos? Pues ya estamos en la zona de acampado de las cascadas de Tulimán y hay baños y hay hasta regaderas. Y la neta es que los baños están chiditos, están dos, tres. Está lleno de piedras por todos lados, no encontramos un lugar que no tuviera piedras para poner la casita. Y como parece que va a llover, pues metimos la casita ahí abajito de esa palapita. Venden comida, venden chelas, venden varias cosas, pero ahorita ya se fueron, se van temprano. Y está vigilado el taxi. Los otros compas. La Chivis ya fue a llorar que quería. Vamos a bajar a ver la cascada desde otro ángulo. Están en resbalosilla las piedras. Está esperando ahí mi compadre. Todo bien. La placa de la Chivis.
Ahí ya se tardó mucho, ¿no? Que ya se tardó. Sí. ¿Ya te cansaste o qué pedo? ¿No? Ajá. Estás embarazada, ¿verdad, güey? ¿Te ves? Ya después de caminar un rato llegamos a la cascada de Tulimán. ¿Cómo vas, Chivis? Bien. Muy bien. ¡Gordo! ¿Cómo vas? Bien, güey. Por fin cumplimos tu sueño, güey. Vas a ver una cascada en vida. ¿Dónde está Gal Gadot? ¿Qué? Gal Gadot. ¿Dónde está Gal Gadot No bañando? mames. No, compadre, no nos alcanzó. Mira, güey, no seas mamá. No mames. Y tú apoyabas la privatización, güey, de Bonafont, güey. La Chivis bien feliz porque ya cumplió su sueño también.
¿Qué pasó, compadre? ¿Cómo andas? Pinche empapado, güey. No mames, sí, se mojaron un chingo. Para que llegara a cambiar. Mira. Dice, compadre de las manos.